¿Sabes qué es el síndrome del perro nadador? El síndrome del perro nadador, también conocido como displasia de codo, es una condición que afecta principalmente a cachorros de razas grandes y gigantes. Se caracteriza por debilidad y falta de desarrollo muscular en las extremidades, lo que hace que los perros adopten una postura plana y deslizante similar a un nadador. Esta condición puede ser congénita o desarrollarse debido a factores como el crecimiento rápido, la falta de ejercicio adecuado y la superficie resbaladiza en la que se coloca al cachorro. El síndrome del perro nadador requiere atención veterinaria y rehabilitación temprana para fortalecer los músculos y corregir la postura del perro.